Dati dati keno nugui manchina kok borok kubui kothoma doyano musa samani kok borok toke hayakba kok borok film o toke no shooting chengmani belaike balokha bisa bisingni lanyo thangka phiaba o shooting tabokhe already pajo thangka tini 23 tarik July ni salmario phiaba bwskangni Durga Puja samoyono o film chengni rijangna hinai kokmani bisingti kakha o tokengkha sirisitini simino kubui kothoma doyalno musa samani o tokeo thangnai rokongkha actor Manoj Deburma tai actor Jog Biba Jomatia actor Santo Deburma tai Rama Deburma songrok bo kok borok tokeno tinai o hasugrogo tini kalajak omno kisa saikhinari sar o shooting to o film to kisa o lockdown simino khamani after lockdown hiseng khale malia hingga tabo te kisa bara tongmona sangapno sengkha sengi paithak tini sini shooting paisinai aboni yagulo seng tini yang bormra hataya hayai sengoro last shooting hini palainani hoge phaijakta ta sini char bimol tongo bin thanena ang sobkisu ya farja hadingake mono to da bimol ni siniya da loba ni sinu hadingake bin khukti sibai sukrubui khnan nangayana mo to ke khunkai doyano masa samani sino tirpurani amchai yo jaga jaga khunkai doyano masa sama hino jaga khunkai mamla masa sama hino khunkai sung compare khainai kha doyano masa sama khunkai aburini mung doyati ajen heroine ni bumungta khunkai abono rogino sung mo film ni bumung no thepakatha mo khunkai ang tep sakang no mo film no khlaina magai chato hui tongmani kok khunkai khoroksa chini suigrung te khoroksa chini culture naraknai chini riti niti no naraknai mongol deproma hni champa hawarni gabbono nungo Nepal hni bunungo ta bo mo doyano musa samani toke no khlaina mo songjago ngkai bo khoroksa moni natok hin chachinai natok agi onek sakang sung achaya sakang no bo kami bo berai phunuka ngka phunukai bo te kubni borok bo shooting khaide nei yafarka kubni borok success khai malia maya hangka no bo tabuk to korikha bo thangka tabuk sorgo ngkai bo ano story yafari kha nang khlaide nei nang yakhai mo success khai mani ya nei tangkai atui producer nango producer kha tabuk koro Dilip Deburma tongo boto sinijak norok bini jadu kolijar chamung nok tongo tei bo kwbangma atui produce khaika chin kok borok no hingkai ang bai kok salainai kha kok salai bo gosika mo film no khaina bagai ta angka ang mo bukha tongthok jakha asuk sal kwbangma romoi mo film no khlaina mo songmani invest khainai kri hingkai bo abon bagai no produce khaika ekmatro ang bono bo belai kha khaka ham yafarna mo songo bo kaisa chini mo Tripura hasteni chini je mukumu tongmani abono agini kacham kerangka thama tongmano bo khlaika bo orjaga produce khlaika hingkai bo khlaya hangka mo client tonghamu oro invest ona kwbang nango jung shooting khlaika ang nini chakma gatei thango kakra chora nuna chora nin montang rogo thangai shooting khlaika kwbangma jaga rogo no hugo garingo jung belai lengma lengsakai no thangai mo shooting no khlaika chini artist obo belai mo khlaifuru nung hasuk himui thana rok lengo ngka kosto kan jung khlailai khatha artist actor eso sasab tong oro tongo monu sungkai hero ngkai heroine ngkai Biba Jomatia tei tongo oro villain nangnai rok Santo Deburma romai ngkai soro diang ngkai oro editing khlaio ngkai cerayeng nai bini mong sagale bini busla abo oro nayok cerayengo ngkai tei nai ki cerayeng nai sitam mitol ngkai chinoro music direction ni nai hingke o tokeno nukhangke lukurok
bahay ma tongno sir mokok thai chini tripura haste o bin thani no joton slai kaham kai tongo mongol de praman thani no bo ano boi ya phari di doka bini agi thungno khaimani eba natokta abo a naika rok bayang malaika boyos ong thaka tabu a naika khaita abo kaisa chini kotam kothama kamajak lugurok sung jodi chin mo tokeno phutiri mangkhai sung to phutiri na nin nai tongo abo kaisa borok ni thani chini je kamajak abo ni mukumung ni thanai